Abon nisomni thumka twkni IPFT Regional President Pu Monihao Molsom Tipra Motha kwn join atho. Rayo Molsom khokon to khanung ablap lurngoka Tipra Motha kwn join wngchang. Jai Enro Moiser News. Tini belai belai khe kha tongthokmani, tini 22 tarik, 2021, 10 mas, tini Rayo Regional Committee bai twidulwi kaisa Rayo, chini Rayo Molsom kamio kaisa primary ni wngwi Tripura Mothani kaisa koklam panda chwng songsalaikha, songsalaimani bumaro Rayo bisini Rayo Molsom kamini borom gwnang Monihao Molsom bo salsa Tripura hano phiyokmani hwnwino changwari khawi IPFT khaiwi podre por samung khlai thani bo boni sakno bedok kha. Tei boni post tongmani o Rayo amchai simi ya bo regional ni president tongmani. President post no yakarwi tini ha bubagra khorang tisai tongkha. O hano phiyoknani, o dopha kusujak tongmani phiyoknani, o dopha sejajak tongmano mwthangnani hwnwi tini bo lamugwi phaikha kha bai bubai. Boni loge tongo tei panch jona voter no twiwi bo o boni post no yakarwi tini Tripura Mothani bana rok phai rong phaikha. Tei thang kusungsak bubagrani tolao tongwi bubagrani sebuk wngwi samung tangwi o hani bagwi samung tangsinai hwnwi bo tini gosewi chini Tripura Mothani flag no bo tini rong phaikha. Aboni bagwi Tripura Mothani chini regional ni president, secretary, tei block committee ni adong, district committee ni bwrwi bodol ni wngwi adong, borok no najak swnakha tei joto oro primary ni tongnai bai akong bai khe chwng najagwi nakha, bono chwng thwiyasak jora chwng bai kubulwi kaham kwrwng khe samung tangnai, boni loge tongnai tei suk duk jorao jephru phano chwng bo bai kwrwngwi tongnai. Tripura Motha ayuk lokthung, ha bubagra ayuk lokthung, ha bubagrani uansukmani tei imang daitino mwkthang wngna sini.